Ini jalan. Ini kondisinyo ndak aman ko. Kondisi ko ndak aman, suruh mundur, mundur. Mundur, mundur, mundur. Ini kondisinyo ndak aman ini. Ko bergerak nanti ko Cimonjo. Ko jatuh ko. Diamankanlah kamari.